Ech freeë mech ëmmer mega op Hochzäiten an op Kommiounen, well ech do Bamkuch z'iesse kréien. An ech hätt ni geduecht, dass een dat doheem an der Kiche maache kann, well et huet ee jo net esou e Rôtisserie-Stab, mee et geet och am Schäffchen. Fir mäi Bamkuch brauch ech Zocker, Eeër, Botter a Miel an och Maizena. A fir de Goût kënnt dann nach Aprikosegebeess a Rum derbäi. Als éischt trennen ech 4 Eeër an ech schloen d'Eewäiss zu Schnéi. So, an den Eeschnéi. Heiansdo geet dat net esou einfach. Den Eeschnéi, dee ka lo an eng aner Schossel kommen. An deen hiewen ech dann dono drënner, fir dat Ganzt wierklech locker ze maachen. So, dat ass guer net schlëmm, wann nach e bëssen Eewäiss dran ass, well dat ass jo alles dono fir an de selwechten Deeg. So, an ech huelen elo d'Blat, well dat e bësse méi einfach ass domadder ze mëschen. An domadder schloen ech elo mäi Botter cremeg, zesumme mat Zocker a mat Vanillzocker. Da kommen no an no d'Eegieler derbäi. A lo komme 5 Läffele Rum derbäi. Dierf een net mam Rum spueren, well dat gëtt wierklech dee ganze Goût dono. Allez hëpp. Sou, a lo kënnt nach Miel mat Bakpolver a mat Maizena dran. An de Maizena, dee mécht, dass dono de Kuch e bësse méi locker ass. Sou, a lo kann ech mäin Eeschnéi nach drënner hiewen. An dat gëtt dann dono e richteg schéin lockeren Deeg. A lo kann ech ufänken meng Schichten ze baken. Ok, also et ginn zwou Technike fir Bamkuch ze man. Déi traditionell ass fir en ënnert dem Grill ze baken, mee ech hu rausfonnt dass et méi einfach mat deem heite geet. Mee als alleréischt sträichen ech mol eng ganz dënn Couche Deeg ënnen a meng Bakform. An da gëtt en fir 4 Minutte bei 180 Grad gebak. Sou, a wann den Deeg bis fest ass, da kann ech e bësse mam Bunsenbrenner ubrennen. An et ass wierklech eng mega cool Technik, well Ënnert dem Grill, do kënnt et vir, dass eng Säit verbrennt an déi aner Säit ass nach guer net ugegrillt. An hei kann een einfach selwer geréieren, wat ee wou wëll verbrennen. A lo kënnt nach eng Couche geschmoltent Aprikosegebeess drop. Dat ass wierklech guer net traditionell beim Bamkuch, mee ech fannen, dass de Bamkuch dono säfteg hält an dass et och wierklech mega gutt schmaacht. A lo kënnt erëm eng Kéier eng dënn Deegcouche drop. Hui. Am Ganzen wäert ech dono eng 7 Couchen hunn. An dat dauert ëmmer 4 Minutten, also brauch ee schonn e bëssen Zäit fir dësen Kuch ze man, mee et ass wierklech voll derwäert. Sou, an dës Kéier kënnt elo keen Aprikosegebeess drop, mee e bësse Rum-Sirop. Ech hunn hei einfach Bëssen Zocker mat Rum a mat Waasser geschmolt an dat drizzelen ech elo sou driwwer. An lo gëtt déi heite Couche och ëm enker 4 Minutte gebak an dono wiesselen ech all Kéiers of mat Aprikosegebeess a Rumsirop. An déi lescht Couche, déi baken ech elo fir 10 Minutten, fir sécher ze goen, dass de Kuch och komplett duerch ass. An dono brennen ech se nach eng Kéier schéin un an da bleift se plakeg, well d'Glasur kënnt jo ganz zum Schluss nach drop. Meng Glasur ass mega einfach, et ass wierklech nëmme Pudderzocker mat Rum a mat e bësse Waasser. Lo brauch d'Glasur nëmme nach fest ze ginn an dann zum Schluss schneiden ech mäi Bamkuch a kleng Mignardise-Cuben, mee et kéint een et natierlech och a Scheiwen zerwéieren. Egal wéi, mäi Bamkuch ass definitiv e Showstopper.